Amani itawale. Amani Itawale. Kiti. Naam. Mina kutana Simi iko napendana na mwanaume wa kijiji ya ngambo. Huyu Simi. Ndio. Na tena anamvunja mgulu. sikia Uko sikia sasa. tena Bale waduye Muache fuyo, musikie ilikuwa. Sasa wewe utaweza sema habari mbili kulimoya, banapendana alafu banavunjana. Wanacheza nini? Nakuta Simi alikwenda lima. Mina mkuta mumiti biko naongea. Mina mkamata mkono tuende naye kunyumba. Mina kuta mugulu yote inavunjika hapa kwa hiko mugulu inavunjika. Kwa ile kitu moya, mie sina maamuzi. Hakuna vya huruma hizi. Kwa ile kitu moya, leo aliamua peke yake. Ye peke ataamua vile vyake venye iko hapo. Ila yetu inasema mwanaume wa kijiji ya kwanza na kijiji ya pili hawapashe kuchumbiana hata siku moja. Sio wakubaonya tukufanya vile. Sitaki hiyo burafiki yako, sitaki kabisa, sitaki tena kusikia bile. Toka kwanza wende, angalia hae. Hiyo tuko sema vile. Ndio tuko katara. Kiti sana unatufanya haya. Ni tatizo. Maraba hii siku sitabaitikia. Tulisha bavumilia sana. Ndio Yumba marafa ifofe na wiki tu marawa mba. Chachoka sana. Ni hapa nicheza basikilia hasira. Na bana tu ndaivunja vunja. Na ile ni kutonelelea. Depuis tunakuwa kashi. Banda tunatonelea. Unao kwanza washa nivunja unavunja sege naye mgulu. Cha mwisho itakuwa nini? Vumilia frema kabisa, utavumilia. vijana yangu bali semaka ukitunza mtu magoti sana ponaka njana kukimbizaka. Tulishavumilia sana. Leo Sasa ya kufanya tunahitajika twende tukingie pale mwisho ya sai chibote tuko na nguvu. Mungaliki vijana, mtatumia nguvu yenu. Kama ni upanga, ndio tutapigana kwa upanga. Tutavunja mila ya kusema tubahurumie. kwanza hapa naingia nyumbani nadaka ningu shoka. Kwanza kamate mutu hii nenda dawa shoka Kimbata nipatile mukuki na kwa mule mushamraki. Jana kabisa mwaka heshima yetu. Haina tatizo. Tunaweza